ngrentehang daging pamandika Ida. Déné cening pinaka tedung jagat, ada pempasné di jagat Madura. Nah, ané jani mapan cening ngamel jagat Madurané kénkén ja cening mautsaha pang sida nyén panjak-panjak ceningé makejang pada rengep, pada lédang, nih. Nah, kéto nyén masih cening dina kalané cening ngenterang jagat di Madura. Gumantiné pang sida nganutin ané kabaos daging-daging agama. Ning, buin gumantin I Déwa pang ja tatas uning ri sajeroning swadarmaning I Déwa dadi pemimpin, dadi tuan nyengkenan jagat. Nah, disubané nyén I Déwa madan maan kedudukan dados pemimpin, cening da nyén anggon ané madan ampi, anak, misan, ponakan, tusing pesan nyén. Yén suba té ané madan pelih, kéto cening, yadiastun pianak warga, té patut nyenanaké buka cening miwah ané madan. Iwau ja kadi asapunika inggihan daging pangandikan Ida Sang Maraga Luih. Tan lali né mangkin minakadi Ida Sang Mahaprabu ngaturang sembah pamupati. Sapisanan raris Ida Nang Hyang Atua inggih pidaging nawegang, pidaging nawegang titiang Ratu Sang Maharagayan Ratu. Ri sapunika manah-manahin titiang ri sajeroning pangandikan Palungguh Ratu sayuwakti madaging tur patut pisan. Majanten pisan sampun kabaos dinakalaning wénten punika namun yadnya mangdané ja sida ngaturang punika panjenengan. Sakémawon ampura punika Ratu. Yén baosang teh puniki pajegang minab puniki énten iwang sampun punika kadaluwarsan. Yén kamanah raris antuk titiang. Napi kéma kawinan titiang purun matur kadi asapunika? Yén baosang raris ngaryanin pajegan punika majanten akéh pisan punika nelasang sané kabaos Prabu Wéné Pungkas Ratu.